masz wybujałą wyobraźnię. Może się ktoś chce czymś podzielić, jakimś wrażeniem. Wrażenia są mieszane. To pomachajcie przynajmniej. Sobota, dzień drugi. Jak wasze wrażenia? Jak na razie Jesteśmy bardzo dobrze. wydzielanie! Paga jak pięknie, a ludzie tam siedzą w środku i po co, nie? Dobra bułka. No i tyle, moi drodzy, po PGA trzeba wracać do domu. Także napiszcie jakie wrażenia, jeżeli byliście. Jeżeli udało mi się was spotkać, to serdeczne dzięki. A jak nie, to pewnie będzie jeszcze okazja na wielu innych eventach. Także dzięki za uwagę i trzymajcie się.